Bonswar e byenveni dan nou progranm News Extra. Dan sa enn progranm, nou annan de size prensipal. Nou konmans avek Departman Lagrikiltir ki mwan prosen pou konmans kolekte plizyer lenformasyon avek bann fermye ki pou ed zot elabor bann polisi ki adres bezwen fermye e sekirite alimanter lo pei. Dernyen resansman ti fer an 2011 e ankor enn fwa lenformasyon pou ganny kolekte avek bann fermye lo Mahé, Praslin ek La Digue. Pandan de zour, travayer sa departman ki pou al lo teren pou kolekte sa bann lenformasyon ti swiv en sesyon formasyon. Atraver diskour Sekreter Prensipal pour Lagrikiltir e interview ki sa departman ti donnen, nou konn plis lo sa resansman. It is my honor to welcome you all to these training sessions for all enumerators of the upcoming Agricultural Census 2024, which will be implemented in November 2024. The last agricultural census was conducted in 2011 with the support of the FAO and, of course, in close collaboration with the National Bureau of Statistics, as the authority with the legal power to collect information and data nationally under the Statistics Act. So, the department is pleased to partner with the NBS in convening these important training sessions in the implementations of the actual census. The agricultural census is one of the basic source of agricultural production information. Its main objectives are agricultural production information and to provide the benchmark on the structure of agricultural holdings and the main characteristic at micro levels, and to make available updated and reliable statistical informations on agricultural activities for more efficient monitoring, planning, and policy making. The farmers are the key players in our effort to fulfill the country national food security targets. Therefore, it is important to emphasize on that agricultural census, which will cover all our registered farmers, will enable an efficient study for all our farming communities, so as to facilitate government plans and programs to assist them more effectively. As the source of data for the census actually begins from the enumerations, the building of skills and capacity of field staff or enumerators is a crucial phase of preparation for the census. This training will ensure that all members of the census team understand the roles and duties, which will allow everyone to take responsibilities to their tasks and remain committed through the process of data collection. The quality of the data collected will have a greatest impact on the quality of the final data. So obtaining good quality data from the farmers is crucial to the success of the census. The 2011 census was a paper-based, but the department has recognized that the need to provide information has to be strengthened through the effective use of existing information technology and for the data collection and the data capture. Hence, for the first time, the 2024 census will use the computer-assisted personal interviews, which we call the CAPI technology. The advances in technology will improve the accuracy of the overall effectiveness of the census. I take this opportunity to convey my appreciation to the National Bureau of Statistics for providing the 20 Samsung tablets to be used by the enumerators and supervisors for the census. Thank you, the NBS, for the support and for being here today to guide us in this training. I would like to make a special mention on the importance of the teamwork in this exercise. The team will definitely face various challenges, including field situations, and this 2 days training session is therefore a good opportunity to reinforce a positive atmosphere in the team. So, dear enumerators, make the most of the 2 days training, not only to understand clearly your responsibility and roles, but to be ready to perform it well and to acquire the skill and on the use of the new technologies. Yours is a crucial role. I commend you for accepting this responsibility and making time to focus on the efforts necessary to move the census forward. The 2 days will provide you with an opportunity to reflect on the effort of the commitments needed in order not to leave anyone behind in the census, but to ensure all farms are covered and all questions are answered correctly. I'm therefore confident that the training will bring positive outcome, with the contribute significantly for the advancement of the census 2024. E sa aktivite nou pe fer li koensid avek nou semenn manze. Nou konnen le 16 Oktob i nou lazournen manze enternasyonal. E nou, nou annan aktivite ki nou fer dan lespas en semenn. E nou'n dir ki nou a fer sa training tonm dan sa kad sa semenn aktivite, semenn manze, e ki fer ki tenm, i annan en bout ki dir "Leaving no one behind". Savedir nou pe fer sir ki tou dimoun i annan drwa manze pour en better life ek en better future, leaving no one behind. Savedir dan nou census nou pe fer sir ki nou pe pran, nou pe pas kot tou nou bann fermye, mon krwar i annan apepre 700, e menm plis. E tou nou bann fermye, bann data, bann rezilta ki nou pe anmase, parey mon'n dir avan, i pou ede pour nou pran nou bann desizyon san ki nou kit personn deryer. E i pou ede ki lagrikiltir nou achieve nou bann target ek nou bann lobzektif. So, an dizan sa, e osi nou annan FAO ki nou le remersye, setadir nou annan sa proze SANOI, ki en pe zot in pas dan bann diferan training, CAPI ek lezot ankor, ki mannyer pour servi bann diferan teknolozi ki asosye avek census. E nou le remersye sa proze rezyonal SANOI ek FAO tou. E parey mon'n dir, mon swete ki nou servi sa loportinite pour nou kapab travay ansanm. Nou annan bann diferan enumerator, bann dimoun ki pou anmas bann data, avek zot bann supervisor, ki nou travay nou tou ansanm, nou travay avek nou bann fermye e tou bann lezot kliyan, pour ki nou kapab fer sa census vin enn ki pou kapab anmenn lagrikiltir pli devan. Zis dir nou en pti pe bi sa aktivite ozordi e ki benefis sa pou anmennen pour sa departman. Dan Departman Lagrikiltir, normalman nou fer en census, en resansman lagrikiltir tou le 10 an. Nou dernyen resansman ti an 2011, ki nou ti fer an kolaborasyon avek FAO. E la nou'n deside sa lannen 2024 pour fer sa lot census. E la nou'n fer li swivan population census ki ti fer, ki NSB ti fer, akoz nou servi serten lenformasyon from NSB pour nou met dan nou kestyonner. Bi sa census se pour annan bann lenformasyon ki kler, ki accurate, ki korek, akoz i neseser pour nou bann decision makers kapab fer bann policies, pour nou kapab fer bann stratezi, pour nou kapab amelyor nou servis ki nou pe donn fermye. Akoz dan census nou pe tous tou nou bann fermye anrezistre, 760 zot. E ler nou pran koz zot, nou pe demann zot kestyon lo zot laferm, kestyon lo zot fanmir ki reste dan laferm, kestyon lo zot aktivite. Savedir nou war pour sa resansman pou detaye. I pou detay tou lenformasyon ki annan lo laferm. Normalman, dan departman, nou annan en sistenm lenformasyon. Me selman nou sistenm lenformasyon i depan plis lo bann rapor ki ganny fer par nou bann zofisye. E sa sistenm i pa vreman reliable, akoz pa toulezour ki nou bann zofisye avek fermye. So sa census pou en database ki pou pli reliable. Nou pou kapab kree en sistenm deza pour nou annan en lenformasyon. E la ki nou kapab menm annan en dashboard ki nou kapab annan detay tou fermye avek zot bann aktivite. Letan pour nou anmas sa bann lenformasyon, zot in ganny tou bann lenformasyon byen normal, byen an ord. Apre la, ki zot pou fer pour sa bann fermye petet avek sa bann lenformasyon? OK. Premyerman azoute pour dir, an 2011, nou ti fer census avek papye, paper-based questionnaire an kestyon, avek papye. Be nou'n vwar pour dir, avek en lapros servi teknolozi digital, nou'n fer sir ki nou'n met nou kestyonner lo en tablet an servan Kobo Collect, ki en software ki facilitate interview avek lo teren, avek nou bann dimoun. E once nou'n ganny sa bann lenformasyon, i pou pli fasil pour nou kapab ed bann fermye. Nou kapab sible zot bann defi, nou kapab konpran sitiasyon lo teren, nou kapab fer bann relasyon ant prodiksyon avek lokasyon, par egzanp. Nou konnen, nou kapab get problenm pti fermye, nou kapab war si bann pti fermye annan serten keksoz ki zot pe fer fas avek, kekfwa lezot fermye pe fer pli byen, nou kapab rode ki mannyer nou pou fer fason pour ed sa group ki pa pe montre sa karakter ki nou ekspekte zot annan. Ki mannyer nou pou fer fason pour ed en group fermye kekfwa ki zot prodiksyon en pti pe pli mwens. Ki mannyer nou pou ed en group fermye kekfwa ki en rezyon ki zot pa pe fer prodiksyon tomat byen. Pour nou kapab fer nou bann entervansyon en pti pe pli result based. e pour ed fermye pour zot kapab ganny en bon rezilta dan zot laferm. So, lenformasyon i vreman enportan e pour bann lenformasyon korek, enportan pour nou. Sa 760 fermye, eski bann fermye anrezistre, tousala i fermye anrezistre, ouswa i annan bann fermye an zeneral ki zot pe al targete? Wi, nou pe target tou fermye ki anrezistre ek departman, e ler nou pe dir sa, nou pe osi target bann fermye ki fer elevaz, akoz nou konnen bokou fermye i fer elevaz, zot annan en permi, selman zot napa anrezistreman, nou pe kouver zot osi, akoz zot kontribye dan prodiksyon. E nou pa pe kouver nou bann backyard, me nou pe swete ki lannen prosenn nou pou fer en survey pour nou gete ki pe pase ek nou bann backyard, akoz nou konnen pour zot osi zot kontribye dan food security. So nou anvi konnen laba deor ki nou annan, ki sak lakour ki pe prodwi, ki kantite zot pe prodwi, e ki bann defi zot pe fer fas avek, kekfwa pour kapab ed zot osi. Ok, bann fermye, nou'n tann zot tanzantan fer interview, pe dir isi, laba, zot pe rod led isi, sipor, i annan ki gannyen, i annan ki dir pa tro. La ki ou annan pour dir zot, vi ki sa census pe ganny fer, pour zot partisipe e fer maximum ki kapab? Mon a fer lapel ek fermye pour zot partisip dan sa census, pour zot donn nou bann lenformasyon ki korek, akoz nou bann zofisye pou pas kot zot enn par enn, pour asiz ek zot, pour zot kapab reponn tou kestyon. I enportan ke pour nou ganny sa bann lenformasyon. Akoz sel fason pour nou fer desizyon, se si nou annan sa lenformasyon korek. Sel fason pour nou come up ek bann proze ki pou kapab ed zot, se si nou annan bann lenformasyon korek, e nou kapab fer bann rapor korek pour nou kapab prezant avek gouvernman. Ok, sa census i ale kan, i konmans kan e ziska kan? Preparasyon census in konmans depi Zanvye. Nou annan serten aktivite ki nou'n fini fer, parey training pour nou bann enumerators, ki mannyer pour servi sa CAPI methodology, sa teknolozi. Sa ti ganny fasilite par SANOI avek FAO, avek led bann FAO, nou ti fer kot Guy Morel Institute. Nou osi annan nou kestyonner ki ti an papye, nou'n digitalize, nou'n fer en konsiltan fer sa pour nou, in fini pare. E la nou swete, apre sa training 2 zour ki nou pe fer ozordi, pour nou fer sir pour dir nou bann enumerators i konnen ki zot pe al fer pandan sa census. Nou pou fer en test, en pre-test nou apel li, kot nou apel pilot census, ki nou pou fer lafen Oktob. E sa pou ale pour 3 zour, kot nou'n swazir en group 50 fermye, pour nou regarde ki mannyer nou ale, ki mannyer nou bann enumerators pe perform, epi pour nou asize gete ki bann defi pour nou kapab aranze avan menm ki census i vini. Savedir nou gran census i pou ganny fer Novanm, konmans le 18 Novanm, i fini le 13 Desanm. E la nou fer lapel pour bann fermye, pour prepar zot, nou fer bann pti sensitization, pour anvoy zot mesaz, pour fer zot konnen pour dir nou pe vin lo teren. Linyon Demokratik Seselwa ti organiz en some pour bann zenn anba tenm Pozitivite avek lazenes LDS. E pandan sa rankont, bann zenn ti kapab demann plizyer kestyon dirizan LDS, Prezidan Wavel Ramkalawan. Annou swiv serten bann size ki ti monte pandan sa some. Mon kestyon, vi ki mon en zenn ki ti graduate an 2019, e ozordi la nou 2024, in pran mwan en pe letan pour lanplwa, sa scheme ki zot annan, pour call mwan pour demann mwan si mon ganny en lanplwa. Depi 2019 mon graduate, sa lannen ki zot call mwan, zot demann mwan. En pe bokou letan sa. Egzakteman. Prezan mon anvi konnen ki ou annan bann lezot zenn ki pe monte, ki scheme, akoz zot in pran sa letan pour zot kapab donn mwan en call sa lannen. Ok. Mersi. My dear, sa pwen ki ou'n fer resorti, en pwen ki valab. Ofet, i pa zis serten bann zanfan ki'n, bann zenn ki'n pas dan lekol pos-segonder, me nou osi annan en sitiasyon kot menm serten nou bann zenn ki'n al aletranze e ki'n ganny en degre oubyen menm UniSA. E sa semenn, nou'n fini lans en progranm, nou pe konmans avek bann ki'n ganny en degre liniversite, pour nou demande eski ou annan en degre liniversite e ou pa dan en lanplwa, pour rantre an kontak avek nou. E sa se en progranm ki mwan menm, mwan personnelman, mon pe lanse apartir State House. Parski nou anvi ki nou bann zenn, letan zot in travay dir, zot kapab ganny en lanplwa, rantre dan en lanplwa. E pour bann pos-segonder, sa osi tou, nou pe fer li. Me selman an menm tan, mon anvi profit atraver sa ki ou'n dir, pour mon dir ek bann zenn, letan zot ganny en lanplwa, pa bezwen kite lo premye lobstak ki zot gannyen. Parfwa ozordi, letan en zenn i konmans travay, Zis konman i ganny premye pti difikilte, in vini, in dir bonzour, sa boss pa'n reponn li, i resign, i ale. E apre sa, en pti kou zot CV, apre 6 mwan, apre 1 an, zot in travay 10, 15 landrwa. Sa dan li menm i vin en dezavantaz pour zot. Alor, mon kontan ki ou'n ganny sa call e mon pou dir avek ou, in pran tro bokou letan, depi 2019, me selman la ozordi ou pe travay. Felisitasyon. I pe travay. Ki gouvernman pe fer pour bann assistant teacher ki'n travay pour 5 an montan, ki napa A level, pa kapab antre NIE? Eski zot pou kontinyen reste assistant teacher, ouswa gouvernman i annan lot opsyon pour zot vin teacher otomatik apre 5 an? Mersi. Calvin. Premyerman, mon anvi dir avek zot ki Calvin, i sanmenm sa zenn ki nou'n war lo nou video. Calvin in travay e i spesyalize avek bann zenn ki sourd. E li i montre bann zenn ki'n sourd. E alors nou anvi ki nou aplodi li. Aplodi li. And yes, sir! E Calvin, mon konnen ki pou dir ou osi tou tonm dan sa kategori. Akoz mon konnen ki pou dir ou'n al fer training Sid Afrik, e mon konnen ki pou dir mon osi mon'n la lot kote pour apiy ou. I enportan pour nou ozordi pa zis regard ki nivo ki en dimoun in arive, me osi pour nou pran konsiderasyon leksperyans. E ofet, mon kapab dir avek ou ki pa zis lo nivo teaching, lo nivo teaching kekfwa i vin pli spesyalize, e alors kekfwa nou bezwen ankouraz nou bann zenn pour zot fer plis bann lezot courses, pour zot elev zot nivo, IGCSE, A levels, ensi de swit. Me nou anvi regard partou. E menm dan landrwa travay, parski nou annan en kantite bann dimoun ki'n travay dan en landrwa, ki'n akerir tou sa bann leksperyans, me selman parfwa zot pa kapab ganny anplwaye akoz zot napa sa sertifika. Tousala se bann size ki nou pe adrese e byento nou pou fer bann lanons an relasyon avek sa, parski nou krwar ki pou dir leksperyans i osi enportan, parski fodre pa ki nou negliz en lekol, e sa lekol i apel lekol lavi. Alors, annou ankouraze, me an menm tan osi, mon anvi dir avek tou nou bann zenn, letan nou al lekol, annou donn tou. Annou etidye. Annou pa les nou ganny dirize dan bann semen ki anmenn nou dan bann diferan kontour, e apre sa nou trouv nou pe ganny kit ater. Alors, nou, nou pou met tou bann posibilite, tou bann fasilite pour zot etidye e pour zot vin meyer, akoz mwan mon enn ki krwar ki pou dir nou lazenes Seselwa i kapab donn sa ki meyer. Zot dakor avek mwan? Kwa ki gouvernman i annan pour fer plis zenn join the teaching, epi kwa ki zot fer pour fer nou larzan teacher monte, because we get peanuts, to be honest. Ok. Manman, ou annan en fan club ki ou'n vin avek, en? Yes. Ok. Bon, mon ava rakont zot en pti keksoz. Letan bann zenn i vizit State House, parski zot konnen ki pou dir State House ozordi i ouver, e tou le mardi ek dan zedi, mon ganny sans pour mwan enterakte, letan mon la, avek bann zenn. Spesyalman bann zenn ki dan segonder. E letan mon demann zot, parmi zot, konbyen zot ki anvi vin en teacher? I malere pour dir ki preski personn. Prezan mon demann zot, be, lekel ki pou ansenny zot zanfan? Konnen mon ganny tou kalite larepons. Lot zour en zenn i dir avek mwan, be mwan mon pou ansenny mon zanfan mwan menm. Mon dir, ok, me selman mon kapab asir ou ki pou dir pa pou marse sa. Mon kontan letan mon antann Miss Cheryl pe dir avek bann zenn, fodre nou bezwen teachers. Sa lannen, kot SIT, SITE, kot SITE, ti annan zis senk etidyan S5 ki ti'n met teaching konman zot premye swa. Apre sa, bann dezyenm swa, ensidswit ki nou'n kapab fer li. So, enn, nou bezwen plis zenn Seselwa ki pou reponn sa lapel pour vin en teacher. Dezyenmman, nou lo nou kote, nou pe donn tou lankourazman. Mon konnen ou'n mansyonn konsernan lapey, Me selman, parey toultan mon dir, lapey dan tou domenn i pou vin an mezir ki pei i kapab afford. Me selman mon ava dir avek ou, letan pei, lekonomi i improve, nou repas sa avek lazenes Seselwa, avek tou bann travayer Seselwa. E se pour sa rezon ki dan sa Bidze, akoz nou'n fer en pe byen, dan sa Bidze ki pe vini la, nou anvi adres sa size lapey, both dan sekter prive e dan sekter piblik, e nou pou annan en logmantasyon e Minis i ava anonse letan i prezant son Bidze. Me selman reste asire ki pou dir en zenn ki pran teaching konman son karyer, i ganny tou posibilite pour li kalifye e pour li al pli lwen, pour li spesyalize. Nou annan nou en kantite bann zenn ki'n fek sorti Malezi la. Mon konnen mon'n pas laba, mon war Miss Odile, mon war Miss Odile ki'n fek retournen, sorti liniversite avek flying colours e ozordi i pe fer sa kontribisyon. Alors, nou annan Michael ki'n sorti meyer pour sa lannen, Franse, e Michael i annan posibilite pour li al etidye plis pour zot monte. Alors, tou posibilite i la, e mon ankouraz ou pour ankouraz lezot zenn, e zot bann zenn ki la, mon ti ava ankouraz bokou zot pour join teaching, pour nou kapab pli byen edik nou bann prop Seselwa, parski nou pli konpran nou Seselwa, alors nou ava kapab pli byen edik nou Seselwa, san ki nou bezwen depann lo bann teachers ki sorti aletranze. Mon kestyon i koumsa, si mon gouvernman i annan plan pour fer renovasyon lo sa building NIHSS akoz fungus, which is very aware of. OK, Farida, mon aprann ki pou dir i annan problenm fungus e nou pe adres li. Me selman ou ava mazinen ki pou dir lekol NIHSS ti non-existent. Letan nou, nou'n vini, nou'n pran sarz gouvernman, premye keksoz ki nou'n fer, nou'n dir fodre ki NIHSS i annan son prop batiman, e dan en kourt peryod letan, nou'n fer en zoli batiman, me problenm fungus, nou pou bezwen adres li, e ofet, nou pe deza konmans adres li. Mon ganny demande pour mon vin demann en kestyon ki lo ki bann plan ki gouvernman LDS i annan pour bann dokter Seselwa ki pe riske zot lavi la osi. Tou biznes dokter i dan lanmen prive. OK, i annan bann diferan lakonpannyen prive, e li gouvernman, son rol se pour fer sir ki bann dokter i byen ganny trete. I annan en kantite challenges. An menm tan osi, nou konnen ki pou dir bann challenge i vin avek bann lakonpannyen prive ki vin peye, bann lazans bato, nou annan bann lazans lokal, nou annan bann dokter zot menm zot ki pa toultan ki keksoz i fasil, me li gouvernman i la pour li medye. E a tou moman, nou ankouraz bann lakonpannyen ki pe donn bann dokter bann nouvo fasilite. Par egzanp, ozordi, bann dokter i ganny gratwite. Bann dokter i ganny bann konpansasyon tou le lafen, apre ki zot fini en lannen. E an menm tan osi, letan bann dokter i tonm malad, gouvernman anba ASP, nou vini nou asiste zot. So, i annan en kantite keksoz ki parfwa i vin en difikilte, i annan parfwa bann prosedir ki vin konplike, me selman letan mon pe ekout ou, mon pe osi antann ou pe dir avek mwan, annou regarde ki mannyer, spesyalman dan bann moman kot napa bato e kot kekfwa pour rezon maladi, gouvernman i kapab fasilit sa prosesis pour zot ganny lasistans, pour zot kapab mentenir zot fanmir. Ale, dir mwan ankor. Msye Prezidan, kestyon ki bann zenn dokter pe demande, pe dir, se ki tonnaz i feb. Wi. Wi, wi. Mon konnen asize tonnaz, sanmenm sa mon'n dir avek ou. Sanmenm sa ki mon'n dir avek ou ki i pli fasil ankor, Minis. Minis, mon kontan pour mwan kapab dir ou ki an se moman la, depi de semenn i annan en negosyasyon ki pe deroule ant bann dokter, bann lazans, e osi nou'n envit bann lorganizasyon travayer. Donk, i en trwa kalite negosyasyon ki pe deroule otour en latab pour nou gete ki mannyer, vi ki gouvernman in anons logmantasyon lapey lannen prosenn, pou annan keksoz pour doker, mon mazinen plito lo sa kote tonaz. I annan enn de lazenes Praslin ki pe demande ki zot annan enn de lorganizasyon gouvernmantal kot zot pe fer aplikasyon travay, ki zot pe war difikilte pour zot ganny aplikasyon. I annan kot zot aplike, i anvoy ou mesaz by email, i dir ou dan 3 semenn ou pou ganny en repons. Me selman repons i kapab vin 3 an apre, ou pa ankor ganny repons, me selman nou ankor pe espere menm. Laplikasyon travay, dernyen fwa letan mon ti Praslin, mon ti ganny sans zwenn avek en group zenn, e zot ti pe eksplik mwan enn de problenm. Spesyalman nou bann zenn ki'n kalifye atraver SB, ki'n fer bann, yes, e zot vreman kalifye. Me selman mon ti osi en pti git dekouraze letan enn sa bann zenn ti dir mwan ki pou dir i ti pe travay, e zis akoz i pa'n kontan latmosfer travay, in kite. E ki aprezan, ozordi, i pa, yes, ou rapel letan, mon pe regard sister la, ki yer mon ti ganny sans zwenn li tou, ki nou ti pe koze. Donk, wi, nou pou regarde pour fer sir ki nou bann zenn ki sorti swa Praslin oubyen La Digue, malgre ki i limite lakantite lanplwa, me selman pour nou kapab gard zot Praslin, pour zot kapab kontribye dan lekonomi Praslin, e non selman kontribye dan lekonomi Praslin, me pour lev nivo ki zot ava kapab ganny serten fasilite. E ozordi, ankor enn fwa, mon promet ou ki pou dir, mon pou vin Praslin spesifikman pour mon adres sa size lanplwa pour nou bann zenn ki'n fini pos segonder. OK? Mon kestyon ki mon anvi demande, dernyen fwa mon pa ti ganny sans pour demann ou, se konsernan Praslin segonder an zeneral. I annan en gro problenm avek Praslin segonder, mon ganny feedback ek bann teachers, se ki manrmay napa lentere ditou dan ledikasyon. Manrmay napa lentere, disiplin pa bon. Mon'n witness kot manrmay pe zour teacher dan zot figir, san okenn kanmi, zri konm. Osi mwan menm, mon ti en ansyen etidyan Praslin segonder, mon get sa, mon dir, be dan mon letan lontan, swa nou ti'n ganny kalot dan latet. Be my friend. Pa ganny drwa fer sa ozordi. Wi, nou pa ganny drwa, selman. I konnen mon, konmsi mon dezapwente mannyer in fini. Mon menm, mon sagren akoz mon pa'n graduate, non, selman mon pa'n asize, mon debrouye, mon travay. Ozordi, mon ti a voudre ki kanmenm zot ti ava enplimant sistenm pos segonder avek segonder. Parey, i annan manrmay ki zot kapab anvoy zot work attachment konman en zenn az, apre en lot group i fer bann teori pratik an klas, konmkwa i a pous manrmay pour annan lentere demen pour zot pa asize obor semen. Sa size disiplin, i enn bann size Minis Valentin i la dan lasal. Lafason ki ou'n eksprim li, i vreman serye. E mwan osi tou mon konnen ki pou dir parmi bann zenn Praslin, i annan en problenm, e si sa problenm, i en gro problenm, wi, e se sa ki fer zot parfwa divage, al dan tou direksyon, me dan lekol li menm li, mon krwar ki nou pou bezwen step up lo sa kote disiplin. Me selman la mon anvi dir, i pa zis segonder Grand Anse Praslin. Nou annan en problenm disiplin en pe partou ki nou bezwen adrese e ki nou pou bezwen vin pli strict. Me selman an menm tan osi, ou konnen konmela, letan ou vin strict, letan ou pe met bann pwen devan, parfwa nou trouv paran i vin lekol, i pik zip, e tousala fodre nou pran an konsiderasyon, parski an menm tan osi, nou bezwen realize ki pou dir dan lakour, se sa landrwa kot nou pou bezwen rearanz keksoz. Donk, aranz dan lakour, donn lankourazman nou bann zenn, dan lekol annan son nivo disiplin, e mon krwar nou ava kapab refer keksoz. E ou mon konnen pou dir ou en dimoun serye, letan nou ti koze, ou pe konmans fer ou pti biznes, tousala. Akoz mwan, mon pa'n graduate, mon ti ganny pouse lekol. Wi, wi, mon'n debrouye. Mon'n debrouye, mon pa'n asize. Wi, wi. E ozordi mon anvi dir avek zot ki Kurt i en zenn Pralinwa ki ape debrouye, silvouple, e ki ape fer kontribisyon dan lekonomi nou pei. Felisitasyon, keep it up. All right, man. Sel konsern mon ti a kontan met devan ou ozordi, se sa tarif 500 roupi ki zot met pour peye an plis lo sak bagaz ki vin avek. Kot i konkli son bann bout bagaz ki vin avek son tiket, ki swa de ou trwa bout. I vwar i bezwen pey 500 roupi lo sa bout. Note ki i pa ankor pey taks. Nou konman en biznes, nou sey nou mye pour anmenn en bon servis osi e bann bon prodwi. Me sa desizyon ki'n ganny fer, nou vwar ki devret ganny fer bon konsiderasyon, sirtou pour bann dimoun ki anrezistre dan biznes, ki nou pri lavi ava desann dan nou pei olye monte avek sa tarif ki nou bezwen pey an plis. OK. Ankor enn fwa, mon konpran egzakteman sa ki ou pe dir. E avan nou ti pe les dimoun pase, me selman malerezman i annan labi. OK, i annan labi. I annan dimoun ki vin avek 45 morso bagaz, ki vin avek 50 morso bagaz. E sa in fer ki kot arive, arrivals, in zis vin en dezord. E se pour sa rezon ki ozordi nou pe, well, preski en an la, nou pe ankouraz bann dimoun ki dan biznes pour servi fasilite biznes. Ki enport sa ki ou anvi fer vini pour biznes atraver cargo. E laba kot cargo ou ava deal, e ki lo kote arrival, tou keksoz i ava pas bokou pli vit. Si ti napa sa labi, i ti pou bokou pli fasil. Me selman, en vwayazer, letan i rantre, i rantre avek son allowance, se bann bout ki an plis ki pas laba. Alors, annou sey regarde ki mannyer nou pou balans sa, me selman an menm tan osi, mon ti ava ankouraz bann businessmen, ki ou tipti, ki ou gro, sa ki tipti bezwen vin gro, mon ti ava ankouraz zot pour annou pa abize, parski letan nou abize, nou met sa lot pasaze ki li napa, li in vini zis avek son pti valiz, li pe ganny retar. So, se pour sa rezon ki nou'n bezwen pran en tel desizyon. Me selman, mon tande ki ou pe dir, me mon krwar ki pou dir i vin lo toulede kote. Lo kote bann ki pe vini, fer swiv lalwa, e lo kote gouvernman, nou ava kapab an menm tan osi regarde ki mannyer nou kapab fer serten rediksyon, si i pou ed nou osi tou. Parski la ou'n tande lot kote in dir ogmant lapey. Lapey i ganny ogmante par zis en keksoz. Fodre nou anmas taks pour nou kapab ogmant lapey. Si nou pa anmas taks, nou pa kapab donn ogmantasyon lapey. Me kontinyen zot biznes e dir bann dimoun pa bezwen abize. Letan mon war mon pe leve ozordi, mon dir, OK, mon anvi antre lo lasenn biznes. Mon pa pe war kote mon pou ale. Mon bezwen al fer mon prop resers lo mon tousel. E osi pour mon konmans fer li agrandi, pour fer dimoun konn li, mon bezwen boul lanmen dan mon pos toulezour. I pa fasil, letan ou pe travay e osi ou pe rod en degre an menm tan. Mon pwen se ki mon ti a kontan nou ganny envestir plis dan lemonn ozordi pour nou ganny ankouraze pour antre dan biznes. Akoz letan nou war nou pe vir gos drwat, nou pa war en larantre, i fer nou perdi kouraz e lespwar dan milye semen. OK. Redir mon non? Mandy. Mandy. Mandy, ou konnen i annan en persepsyon ki'n la depi en bon pe letan, ladministrasyon avan, ki pou dir tou bann zenn i bezwen rantre dan biznes. E i malere sa. Mon a dir ou akoz. Parski bann zenn, souvandfwa, zot trouv zot pe fer fas, letan zot antre dan biznes, zot pe fer fas avek bann dimoun ki deza eksperyanse. E zot aprezan zot bezwen ganny sa leksperyans e an menm tan rantre dan konpetisyon. E zot fail. I'm sure sa in osi en pe ou leksperyans. Mon kontan letan mon war bann zenn antreprener. E ofet, Minis Devika, atraver son minister, zot menm annan en fon seed money, seed capital, ki pou ede pour konmanse. Me selman, mwan mon kontan dir avek en zenn, ou annan lide pour ou fer biznes pli devan, ganny sa leksperyans. Si ou anvi al dan biznes hardware, petet premye keksoz, se rod en plas travay dan en lakonpannyen ki fer hardware. La ou ava konnen ki mannyer i fer vini klou, ki kantite klou i fer vini, ki kalite vis i vini, ensidswit, ensidswit, ki ou ava ganny sa leksperyans, e anmezir ki ou pe ganny sa leksperyans, tou le lafen di mwan, e mon ti dir sa avek bann group Praslin, mon ti dir avek zot ouver en lot kont laba. Tou le lafen di mwan, letan ou pe travay la, pran 500 roupi, met dan sa fon. Pour ki letan ou pou'n pare, ou kapital li menm li, ou pou'n konmans ganny plis kapital, e avek bann fasilite ki gouvernman li menm li i donnen, ou ava kapab met lo la, e letan ou pou rantre dan biznes, ou pou annan leksperyans. Tro bokou zenn ki napa leksperyans, zot antre dan biznes, zot panse ki pou dir, mon ava rantre dan biznes e mon ava kapab fer larzan en pe vit. I pa toultan mars koumsa. E mon en kantite zenn ki bite, zot vini, zot dir avek ou, zot pa'n ganny larzan ase pour pey zot bill, pour pey travayer, wi, wi, delo, elektrisite, travayer, ensidswit, e ki zot dan problenm. So, wi, nou pou donn en lankourazman, me selman, e laba kot Minis Devika, zot osi fer bann training pour bann zenn, pour regarde ki mannyer zot pou gard zot bann liv, ki zot accounting, ensidswit, en pti git HR, lo ki mannyer zot pou deal avek zot staff, ensidswit. Me aprezan osi tou, parey Msye Pool laba in dir ek mwan, bokou nou bann zenn, nou zis deside aste, revann. Ou pa pe fer sa, ou, parski ou liniversite, ou pe balans keksoz lo en pli o nivo, me selman, wi, nou bezwen ankadre nou bann zenn pour ki sa ki deside rantre dan biznes, i kapab fer en biznes e vin en sikse. Me selman mazinen ki pou dir sikse, i vin avek travay dir, napa nanryen ki pou ariv overnight, travay dir, perseverans, konn fer savings, ou pa pou kapab, se ouver en pti laboutik, e tou ou zanmi ki rantre, ou dir avek li pran en pti labyer avek ou, akoz lo en crate labyer, se en labyer ki vin ou profi. Alor, tousala se bann keksoz ki nou bezwen balanse, me selman mon admir ou konman en zenn. Mon admir ou ki pou dir ou pe etidye, anmenmtan ou pe esey fer en lot keksoz, anmenmtan ou pe kapab siport ou fanmir. Se sa kalite zenn ki nou bezwen Sesel. Vi ki annan plizyer travay ki pe ganny fer dan lekol lo size inclusivity, ki ou panse lo Turning Seychelles into an Inclusive Society? Mersi. Be, Tiny, nou pe deza fer sa. Nou pe deza rod tou bann posibilite pour ki i pa depann lo ou abilite, parski ou, mon konnen pour dir ou en fiy ki tre entelizan, parski ou, mon deza zwenn ou Grand Anse, e mon konnen ki pour dir ou manmi donn ou tou sa sipor neseser. Wi, la manmi laba. Manmi donn ou tou sa sipor, e se pour sa rezon osi ki ozordi dan bann lekol, pour bann zanfan ki annan serten dezabilite, nou menm provide sa lasistans. Par egzanp, ou manmi in akonpanny ou pandan en kantite letan lekol pour fer sir ki ou kapab swiv ou letid. E apre ki ou'n swiv ou letid, depandan lo ou abilite, lo ki direksyon ki ou ale, Tiny, mon kapab asir ou ki pour dir i annan en plas travay pour ou, mon gate. Mon annan trwa topik ki mon anvi koz lo la, e sa i trwa sekter dan gouvernman. Fer li en pti pe vit, silvouple, parski nou ankor annan lezot zenn ki pe debout pe espere, e nou'n fini ariv 5h30. Napa problenm. Mersi. OK. So, mon premye kestyon i lo kiltir. OK? So, lo kote kiltir, mon pe gete, nou annan bokou zenn ki anvi enspire pour kontinyen dan lemonn kiltir. Right? Mon kestyon se ki gouvernman pe anvizaze fer dan lemonn kiltir, bann manrmay ki al SIA, i annan lar, i annan ladans konmtole, nou annan langaz Franse, ki tousala, nou i pe just fade away. Mon anvi konnen ki gouvernman pe imazin fer lo kote kiltir pour embrace nou kiltir. Konmtole apenn mon krwar pa si i annan enn ki nou konn danse. So, mon anvi konnen ki gouvernman i annan an plas lo kote an term ledikasyon osi tou dan segonder. OK. E mon dezyenm kestyon i baze lo lasante. Vi mon konnen, mon sorti dan lasante mwan osi, konman en ners, en ansyen ners avek gouvernman, me soon to be back. And eventually, peak season pe vini, Novanm, Desanm, Zanvye. Why is peak season? nou annan bokou ka sosyal deor ki annan, ki nou war fanmir i rezet zot fanmir, zot met lopital. At the end of the day, nou pe gaspiy resours imen lo bann dimoun ki pa ni menm malad. But at the end of the day, zot bezwen en social talk. Mon anvi konnen kwa ki gouvernman pe fer, akoz at the end of the day, dimoun ki vreman malad, napa lili. Dan koridor zot pe ganny mete. Mon konnen sitiasyon. So eventually, mon anvi konnen si pou annan en fee ki pou ganny allocate lo fanmir dimoun, akoz ou pa kapab rezet ou fanmir pour met dan lopital, ki epi ler pou call ou pour dir koumsa, me sa ou fanmir, ou dir koumsa, mon pa enterese akoz i met dezord selman. Dan nou lot lopital, si pou met en kazern, i annan bokou zenn ki pe pann. Mon anvi konnen ki sosyal pe fer. Mon anvi konnen ki sosyal pe fer dan travay. Akoz mon osi tou, i annan serten case ki mon'n pas ladan, mon pa pou tro deklare, me selman mon war sosyal i en perdan. Ou pou dir non, mon ser, ou pa Silvouple, demann ou kestyon, parski nou bezwen donn sans lezot zenn pour demann zot kestyon. Ou'n fini demann mon trwa la. Kiltir, e lasante, lasosyal. Lo ledikasyon, careers. Careers, i annan en bon pe problenm. I annan manrmay pe fer swa dan bet. Mon pe demann kestyon pour mon parti. And careers, i annan manrmay pa konnen ki swa zot pe fer. Mon anvi konnen ki ledikasyon i annan anvizaze bann keksoz koumsa. OK. OK. Thank you very much. Premyerman, mon ti ava dir aplodi nou zenn akoz i en qualified nurse epi retourn dan nursing. OK? So, sa i en pozitiv. E zisteman, sa pwen ki'n fer resorti, i en pwen ki reel. Mon kapab dir avek zot ki pou dir ozordi, spesyalman kot male medical ward, i annan bann dimoun ki ti'n admit, e aprezan, letan zot in fini fer zot tretman, zot byen, zot fanmir, zot napa en landrwa pour zot ale. E mon krwar i annan, dernyen fwa, letan mon ti pase, ti annan senk dimoun. E napa landrwa pour met zot North East Point, napa, e lafanmir in abandonn zot totalman. E aprezan zot la, e byensir, zot bezwen ganny okipe, breakfast, ensidswit, en lili. So, sa i en size ki mon konnen ki pou dir Minister Lasante, ansanm avek sosyal, pe regarde. Lo kote kiltir, mon kontan lafason, e sa i tipik isi Sesel. Tou dimoun i demande ki gouvernman pe fer. Me mwan, mon krwar nou bezwen osi demande kwa ki nou, nou pe fer. Kwa ki nou, nou pe fer. Parski, par egzanp, lo kote kiltir, ozordi dan lekol nou annan school band. Se Vandredi, mon ti vreman kontan ki ti annan en festival, e bann zenn i talante en kantite. So, tousala se pour ed bann zenn pour zot kapab master sa bann lenstriman, e apre sa, letan ou'n master bann lenstriman, pour regarde ki mannyer ou pou devlop ou, ou'n al SIA laba, e SIAD, e aprezan, ou'n ganny sa ledikasyon. Aprezan, ki mannyer ou pou servi sa ledikasyon? E nou war bann artis. I annan plizyer bann artis ki'n al pli lwen e ki'n excel. Mon konnen ki pou dir, par egzanp, Msye Matombe, i annan son group kiltirel ki tousala. Se fodre pa ki nou toultan dir, be kwa ki gouvernman pou fer? Annou osi regarde kwa ki nou, nou pou fer pour nou kapab devlop sa bann diferan form lar e kiltir. Apre sa, ou'n demann mwan konsernan ledikasyon. Careers, wi. I annan careers talks ki ganny fer. E mon konnen ki pou dir, i annan diferan landrwa ki pe fer bann talks. Par egzanp, lo kote militer, mon konnen ki pou dir militer, tanzantan zot al dan bann diferan lekol, kot zot eksplike ki mannyer keksoz i pase. Me nou bezwen nou bann zenn osi tou konekte pour zot, depi en tre zenn laz, ankadreman avek zot fanmir, dan fanmir li menm, ankadre. Par egzanp, ou'n vin en nurse. I'm sure ou'n ganny lankourazman kot ou. Ou'n ganny lankourazman ou paran, e apre sa, ou'n war en pe dan ki direksyon ki ou pe ale avek lankourazman. Me sa i bezwen plis dimoun donn bann lankourazman, nou bezwen plis role models, nou bezwen ki lo sa kote careers talks, ensidswit, ki nou pran li bokou pli serye. Lo kote sport Sesel, konman en sport lady, en sports women, mon zwe volleyball. Volleyball i en indoor sport. So, NSC Hall i sel landrwa indoor ki nou annan pour le moman pour zwe volleyball, basketball, Apre, bann lezot sport indoors an zeneral. NSC Hall i konmans vin en problenm, vi ki i annan bokou aktivite ki ganny deroule laba. E i ganny fermen, i ganny rezerve pour fer sa bann aktivite. Mon konpran ou. E bann sportsmen, i war li en problenm, zot napa venue pour train. Apre osi, nou'n deza tann nonmen dan bor, dan sid ti pou annan en, yes, dan sid ti pou annan en devlopman pour bann indoor sports, enkli, mon krwar, en sports complex. Naze osi. Yes. Eski sa plan i ankor la, i pou ganny arive dan lefitir? OK. And lo kote ledikasyon, sports afilye ek ledikasyon, i annan bokou zenn ki enterese pour vin teach physical education dan lekol. Me zot war li difisil pour zot ganny anploye ek Minister Ledikasyon akoz zot napa kalifikasyon. And lo kote minister, ki plan zot annan, par egzanp, letan en zenn i vin kot ou, i kapab en zenn, i annan bann middle age, i annan bann dimoun ki pli vye osi, ki bann sportsmen, zot in fer sports bokou dan lepase. Zot vin kot minister, zot enterese, ou tande kot nou pe rod PE teachers, akoz napa PE teachers, zot enterese pour zot vin teach. Me apre ou war bann expat i vini, bann expat ki dir ou zot pa konn nanryen dan volleyball, parey Praslin, La Digue, bann zil kot sport popiler i volleyball, football, sa bann PE teachers zot dir ou zot kalifye zis dan serten extracurriculum, me pa dan sport. Parey letan sa dimoun i vin, sa Seselwa i vini, eski napa en fason ki nou kapab ofer li pour li rod sa kalifikasyon, ki kapab an retour teach physical education dan lekol? And mon war bann zenn in koz lo teaching, bokou bann zenn ki enterese pour teach. Mwan, mon ti en teacher pour en an, e bokou bann zenn i per pour zot teach lekol akoz mantalite marmay. Mantalite, e paran osi, wi. Zot, mon'n war teachers kot i plere, i resign akoz zot pa'n kapab deal ek serten sitiasyon dan laklas. Problenm ki mon'n obzerve, problenm i pa dan lekol, problenm i sorti kot lakour. So, sosyal, sey rod sa problenm kot sours, kot i sorti. OK. E an retour, ou letan pe fini. Ou'n ariv kat, ou pe al lo senkyenm. Yes, e an retour, bann zenn ava pli ankouraze pour zot reste dan sa profesyon teaching, zot pa ava degoute pour zot kite. OK. Premyerman, lo fasilite, mon konnen ki ou dir ozordi tou keksoz pe fer kot NSC Hall, e sa se parski Roche Caiman Sports Complex, Palais des Sports, i anba renovasyon. Me selman mon kapab dir avek ou ki renovasyon pe al tre byen e ki byento bann konpetisyon, par egzanp, bann zoli konpetisyon ki'n ganny fer tou resaman, pa pou fer laba ankor, i ava fer Palais des Sports. So, sa i on track. E lo kote Anse Royale, wi, Sports Complex i lo progranm la, e bann dernyen plan pe finalize, e apre sa, konstriksyon pou konmanse. E lo Minis Ledikasyon, nou tann ou byen, letan ou'n koz lo nou bann PE teachers. Wi, parski nou annan en mank PE teachers, e alors nou bezwen rod en fason pour nou ankouraze. E spesyalman parey ou'n dir, dan bann sports kot nou deza annan en nivo, e parski nou bezwen regarde ki mannyer nou pou ed nou bann zanfan, me selman pa tou zanfan ki pou zwe volleyball avek basketball, e alors nou bezwen osi regarde ki mannyer sa physical training i rantre ladan pour ki nou bann zanfan pa vin obese. Me tou bann pwen, Miss Bell, sorti Anse Boileau, in ganny adrese. Mon pe gete ki plan ou gouvernman i annan pour fasilite lavi Seselwa kapab ganny en bout later endistriyel, vi ki ou konnen ki annan en ta etranze ki'n ganny later endistriyel anba sa ansyen gouvernman. Wi. Very good. Later endistriyel i reste en issue. E la mon kapab dir avek ou, wi, i annan bokou etranze ki'n gannyen, me anmenmtan osi, bokou sa bann etranze ki'n gannyen, se parski i annan bokou bann dimoun ki ti pre avek lansyen ladministrasyon, ki'n ganny en bout later endistriyel, e apre sa, deswit apre zot in vann sa later endistriyel pour milyon, e se la kot sa bann etranze bokou fwa zot rantre. Minister Devika pe deza adres sa size, definitivman nou bezwen kree plis later pour nou kapab donn bann dimoun, e lo lot kote, bann later ki pa'n ganny devlope, nou pe repran sa bann later pour nou fer en distribisyon ki fair. I annan en kantite bann pti biznes ki bezwen bann fasilite. Kekfwa, parfwa i annan bann pti biznes ki zot bezwen zis en apartman dan en, konmsi en latelye dan en batiman. So, sa osi tou nou pe regarde ki mannyer nou pou kapab fer li. Me selman mon kapab dir avek ou ki pou dir, i annan, nou lalis i long, me selman nou bezwen esey regarde ki mannyer nou pou kapab kree plis sa bann later endistriyel, pa neseserman zis lo Konblaz, me ki mannyer dan bann lezot landrwa lo Mahé, Praslin e osi La Digue, nou ava kapab fer bann tel keksoz. Parey pour bann zenn ki pe monte, i annan bokou talan dan spor. Mon atlet, mwan osi mon zwe beach soccer, lannen prosenn i sipoze annan World Cup event pe ganny arive isi Sesel. Yes. Mon pe mazinen parey lo kote bann zenn ki pe monte. Konmsi ki gouvernman pe fer pour ede ki nou bann atlet i ariv lo sa nivo profesyonnel. Parey nou tande pour dir i annan bokou bann lanbasader ki sorti dan diferan pei ki pe reprezant Sesel. Mon pe zis demande si zot gouvernman Sesel i kapab at least anvoy plizyer nou bann Seselwa deor pour zot kapab vin a nivo ki nou anvi nou bann atlet i vini isi Sesel. La parey World Cup pe vini, Federasyon Foutbol, ziska prezan nou pa ankor tann nanryen pour nou partisip dan sa World Cup. Akoz nou ti'n deza fer meeting oparavan pour dir nou pou anvoy nou bann zenn, parey mwan, bann lezot koleg, nou pou al overseas, pou al fer training camp, bann keksoz koumsa. Me ziska prezan, pa ankor war nanryen, la vi ki reste nou zis apepre en 6 mwan, en 7 mwan pour World Cup. So, nou, nou anvi fer nou pei fyer, nou anvi lev nou paviyon anler. So, mon pe zis demande ki bann roulman ki pe ganny arive. OK, mon kontan sa ki ou'n dir, e petet sa i donn mwan en loportinite pour dir ki ozordi, tou bann federasyon ek lasosyasyon, zot ki responsab. Par egzanp, sa pwen ki ou'n fer resorti, i en konsern pour mwan. Akoz i annan serten keksoz ki Federasyon Foutbol li menm li sipoze fer e ki nou pe pas dan, well, i annan serten keksoz la ki nou bezwen adrese. Me sa i depann lo sa federasyon. Sa federasyon, li fodre i organiz li, e apre sa ki gouvernman i rantre ladan. Si gouvernman li zis i vini, i rantre dan sa ki Federasyon Foutbol pe fer, konnen ki pou arive? FIFA pou dir gouvernman pe enterfer e Federasyon Foutbol i kapab ganny sispann dan FIFA. So, i annan sa kote. E sa i aplik osi pour tou bann diferan federasyon, ki naze, ki basketball, ki volleyball, tou sa bann federasyon enternasyonal, zot veye. Zot veye lo ki mannyer gouvernman i enterfer. E parfwa gouvernman i bezwen back off. Parski sansan, sa federasyon li menm li, i pou ganny fermen. Lo foutbol, wi, i annan serten issues, e mon kapab promet ou ki pou dir, ansanm avek Minis Zialor, nou pe regard byen ki pe arive avek sa federasyon. Nou pe regarde akoz pour le moman i annan issues, e sa bann issues, definitivman, i al tap direkteman lo sa FIFA World Beach Soccer ki nou pe regarde. La, yer nou'n tande ki pou dir Lespanny avek Portugal in kalifye, e zot in menm met en gro banner, "See you in Seychelles". Be nou Seychelles, si Federasyon Foutbol, nou an retar, i pou annan en problenm. So, mon espere, nou'n menm fer demars pour ganny en coach. I annan en coach ki Minis Zialor in negosye, en coach enternasyonal ki pou vin ed zot, akoz la mon anvi felisit nou beach soccer team, parski dernyen fwa, letan Mozambique ti vin isi, ti bat nou en pti git for. Apre sa, letan zot in mont Mozambique, zot in montre ki pou dir pa tro souzestim nou. Felisitasyon, keep it up. All right, my man. Some Lazenes LDS ti nou dernyen size dan sa enn progranm News Extra. Zwenn nou semenn prosenn pour en lot progranm. Mersi pour swiv.